This is Chiangmai, Thailand's second largest city, known for its rich cultural heritage and good standard of living. For years, it's attracted thousands of migrant workers crossing borders from impoverished neighboring countries, seeking jobs and a better life for their families. But what of the children who accompany them and the effect that this dislocation has on their lives and their education? พ่อมาจากที่ฝางแล้วแม่มาจากที่ไทยใหญ่พ่อแม่ทำงานก่อสร้างเป็นคนทาสีค่ะแม่ก็ทาสีแล้วคราวนี้ก็มาเอากันค่ะแล้วคราวนี้มาอยู่ที่กรุงเทพและย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ตอนอยู่กรุงเทพก็ทำงานช่างทาสีเหมือนกันค่ะแต่ทำงานที่นั่นจะหนักกว่าที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นั่นเขาก็มีเจ้านายตังก็ไม่ค่อยได้เยอะแต่ที่นี่ตังก็ได้เยอะนิดหน่อยอยู่ประเทศเราทำกินให้กินนาเนี่ยนะเดี๋ยวไม่ได้ลีก็คิดผมก็คิดไปประเทศไทยแล้วไปทำงานประเทศไทยแล้วมันก็เลยดังลีมันก็เด่นมีดังเลยครับSansiri PLC is one of Thailand's leading property developers. With their contractors, they are one of the country's major employers of migrant workers who live with their wives and children in compounds built and run by the contractors. Right now, Sansiri is working on several sites in Chiangmai. We are one of the largest public developer in Thailand. We run about 100 projects at the same time. ซึ่งดูแลงานของหน่วยงานดีคอนโดทรายเชียงใหม่ครับปัจจุบันเนี่ยไซต์งานของเราเนี่ยเรามีแรงงานซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเมียนมาหรือประเทศลาวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีแรงงานอยู่ประมาณ 400-500 คน The reason some of the workers come here because the wages are a little bit higher and of course there are a lot of more infrastructure in this country, a little more freedom in terms of expression. They bring the family also with them and some of them bring the chicken and some of them bring their dogs, but of course they bring their whole livelihood with them. In Thailand, there's about 60,000 migrant children related to construction sites, all of which basically are lost and are in deep need of support, attention, protection, and structure. They have to adapt to a new culture, adapt to a new way of thinking. Actually, they have handicap from the beginning. 12-year-old Mai has been in Thailand for a few years now. He had to leave his extended family and familiarity behind, and it's not always been easy. พ่อผมมาจากประเทศไทยใหญ่สัญชาติไทยใหญ่พ่อผมเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับพ่อผมก็เป็นคนทำงานอยู่หาเลี้ยงครอบครัวแล้วพ่อแม่ผมก็ทำงานนี่แหละจะได้ดูน้องด้วยแล้วก็จะได้อยู่ที่แคมป์ทั้งวันนี่แหละครับหลังจากที่แม่แต่งงานใหม่ไม้และน้องชายก็ย้ายมาอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยงที่นี่ตอนนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะเข้าเรียนย้ายโรงเรียนเนื่องจากพ่อและแม่ของไม้เป็นคนไทยใหญ่เขาจะไม่รู้กระบวนการอะไรเนี้ยค่ะทางเจ้าที่เราก็เขามาขอความช่วยเหลือ Help came in the form of a groundbreaking initiative called the Good Space. It's a unique program based at workers' compounds, geared at filling in the educational and psychosocial gaps experienced by the kids. The program offers support to children from birth and through their school-going years. We got a great help from Unicef to provide us with a guideline, what should we do, and we have a help from the NGO Kids Home, who provide us with a teacher, provide us with a curriculum for the kids. เราก็จะมีคุณครูที่เข้ามาสอนเด็กๆเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กดังนั้นพื้นที่ของ Good Space เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเด็กๆให้เข้าสู่ระบบการศึกษาภาคปกติ The Good Space are provided by the contractor with our initial help and incentive so that the children have the place to go while their parents are working. โดยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราจะมีคุณครูอยู่2ท่านก็คือจะสลับกันเข้ามาในตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่าย
พื่อจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ โดยการสอนภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็มีการผ่อนคลายนิดๆเล็กๆน้อยก็คือการละเล่นทั่วไปที่เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆ เนื่องจากช่วงวัยของเด็ก For the babies up until 2 years of age, the Good Space offers stimulation and protection, with toys and games hard to come by in the countries that their parents call home. It starts their cognitive development to some extent. It also is a space where we talk to them about child rearing practices, breastfeeding, important stuff, vaccination, immunization, things that are critical for these early days and early months of life. โดยเรามีเป้าหมายในการทำงานอยู่ 3 ด้านนะคะก็คือ 1. ในเรื่องของความปลอดภัยของเด็ก 2. ในเรื่องของการศึกษา แล้วก็ 3. ในเรื่องของสุขภาพ Sansiri and Kids Home employees work closely with parents to make sure that their children have the necessary health documentation and transport to attend local clinics and benefit from vaccines and general pediatric support. We know that a key feature of migrant workers is that they move quite a lot. And what happens is that then their kids get uprooted repeatedly. And so following school education, a normal school education, is a tremendous challenge. For Mai, Dao Sai and their friends of school-going age, an educational bridging program steps in. There's also social support, encouraging parents to prioritize education and help them enroll their kids in local schools. Unicef คิดถมก็คือครับเป็นคนใจดีแล้วก็มีคุณครูใจดีแล้วสอนหนังสือชอบว่าพวกวิชานี่ภาษาไทยเนี่ยมันจะง่ายด้วยใช่ไหมครับง่ายแล้วก็ครูเขาก็ใจดีด้วยผมก็เป็นคนชอบเรียนอยู่นะครับแต่ถ้ามันยากผมก็จะไปถามครูเขาแล้วถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบครูเขาแต่ถ้าผมตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบผมจะถามต่อครับแล้วสายครับที่เขาชอบไปเรียนนะครับเขาก็เป็นเด็กดีอยู่แล้วเขาก็ชอบเล่นกับเพื่อนชอบเล่นแบบชอบไปเรียนเพราะครูก็ใจดีด้วยครับนี่เลยครับทำไมผมชอบเรียนใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราเรียนหนังสือจะได้เก่งจะไม่ได้โดนหลอกเรียนเก่งไปไหนก็ได้ทำงานก็ง่ายขึ้นครับแล้วก็ตั้งใจเรียนทางโรงเรียนได้มอบทุนการศึกษาให้ไม้ในฐานะที่เด็กเรียนดีและตั้งใจเรียนค่ะถ้าผมมีการบ้านผมก็จะมาทำการบ้านที่นี่แหละแล้วครูก็จะช่วยอธิบายถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปถามครูเขาแล้วครูเขาก็จะดูแลเด็กทุกคนครับ I believe that this probably makes a difference in how long they stay, because for their kids to have access to school and to be accompanied and to be supported, surely if they do this work in very tough conditions, to a large extent it's to survive, but it's also to give their kids a better chance in life. If the real worker are more happy, there should be a better worker, right? Right. And if their family is happy, they stay with you longer. Stay longer. จากที่เคยทำงานคนเดียวพอเรามีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยผู้ปกครองก็สามารถไปทำงานได้ทั้งสองคนรายได้ในครอบครัวเขาจะเพิ่มขึ้น Some of these migrant parents also look at any given economic opportunity as something to be seized. And so in some cases, they would be even supportive for their own children to actually get engaged in some of the work in construction sites. As a Sansiri, we tell the contractor we do not accept child labor, period. Because good space, there are no excuse to bring the children onto working site at all. Why the space is so important for us? Because it hits on so many positive leverage points for children. Protection, access to education, and access to education means, in principle, access to better employment. ถ้ามือผมเด็กๆครับผมไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือครับไม่ได้มีโอกาสเรียนแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีลูกแล้วก็ให้ชีวิตลูกได้เรียนหนังสือครับเรียนหนังสือแล้วก็ได้รู้ภาษาอะไรนี่ครับที่โรงเรียนนี้เขามาเรียนให้ลูกมีความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นแล้วก็
เรียนให้รู้หนังสือนะครับให้รู้หนังสือแล้วก็ ถ้าไม่มีบ้านเด็กก็จะไม่ฉลาดค่ะไม่ได้อยู่โรงเรียน แล้วก็พัฒนาไม่ได้ แล้วก็เป็นเด็กที่แปรงฟันอาบน้ำอะไรไม่เป็นแล้วก็จะไม่สะอาดค่ะ ถ้าลูกไปเรียนมาก็เขามาเขียนมาอ่านให้พ่อฟังนี่แหละครับให้พ่อฟังอันนี้วันนี้เขาเรียนอะไรนี่แหละครับเขามาเขียนให้มารู้ให้กูสเปซก็ให้เรามีอนาคตที่ดีแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงค่ะ We would like very much that this becomes a standard practice to the industry, and in that respect, really, Sansiri, we hope, will be a standard bearer for a long time to come. This is the best thing for the children, and I feel as a company feel good, and we'll continue to do this. Lead by example to the rest of the industry that this can be done with a good sense and a good profitability for all of our partners. When you look at Mai and Dao Sai and the influence that this project is having on access to education, having a space where they can come back to every afternoon to do their homework and meet with a social worker if needed, their futures look bright. One is struck by the powerful impact of Sansiri's efforts and partnerships and what expanding these might mean in the future. ครูล่าก็จะซื้อของขวัญมาให้แล้วหนูก็เลยแบบดีใจหนูก็จะตั้งใจเรียนอีกต่อไปตั้งใจเรียนทำให้ครูล่าครูอะไรทุกคนภูมิใจให้หมดคนที่เขาชอบไปเรียนใช่ไหมครับเขาจะรู้คุณค่าของหนังสือแล้วก็คุณค่าของคนที่ช่วยเรารู้สึกดีใจมากครับที่มีครูคิดทมเข้ามาสอนมาเรียนมารู้แล้วเราก็ดีใจมากครับ